Laithani kisaswk sal swkang khokjakmani khungtham bike malkhung naitugwi tikhlaikha East Agartala thanani police. Paithago phasalo courtni dagimung bai khokjakmani o khungtham bike malkhungno nokphangrokni yago yapharwi rwjakha. Haino hai khokjakmani manwi khwnwi naitokmungo ongkhorwi kaham manmari mankha East Agartala thanani police. Kokthumni bisingtwi kok sanani thangwi East Agartala thanani OC Rana Chatterjee sawi khwnarwkha. Laithangnai salo khokjakmani dalbidal amchaini bike malkhung phasalo Rajakhor Agulini dalbidal thaini naitugwi tikhlaikha East Agartala thanani police. Phiyaba patimungo khoroksano phano romani koktwma kwrwi. তো এগুলি আমরা তদন্ত করে গত কিছুদিন যাবৎ আমরা তল্লাশি চালিয়ে তিনটা চুরির বাইক উদ্ধার করেছি এবং এগুলির যারা আসামি তাদেরকে তো আগেই আমরা কোর্টে প্রডিউস করেছি। আজকে আমরা আদালতের আদেশ মূলে এই যারা চুরির বাইকগুলি যা আমরা উদ্ধার করেছি তাদের ওনারকে আমরা হ্যান্ড ওভার করছি লিগেলি, সমস্ত প্রসিডিউর মেনটেন করে আদালতের আদেশ, নির্দেশ অনুসারে। আমাদের যারা অফিসার আছে, সাব ইন্সপেক্টর সমরেশ চাকমা আর women sub inspector কমলা মুরাশি, এটা তাদের পরিশ্রমের ফলেই এবং সমস্ত টিমের পরিশ্রমের ফলেই এগুলো উদ্ধার হয়েছে। আচ্ছা, কোথা থেকে বাইকগুলো উদ্ধার করা হয়? বিভিন্ন জায়গা থেকে উদ্ধার করেছি, আগরতলা শহরের বা পার্শ্ববর্তী অঞ্চল থেকে বিভিন্ন জায়গা থেকে। কবে চুরি হয়েছিল? বিভিন্ন সময়ে চুরি হয়েছে। আমরা কেস নিয়েছিলাম, কেস গত আপনার জুন মাসে কেস নেওয়া হয়েছে। মোট কয়টা? তিনটা। Paithago phasalo courtni dagimung bai khungtham bike malkhungno nokphangrokni yago yapharwi rwjakha. Patimungno rwgwi chaitogwi naitokmungo ongkhorjak tabuk East Agartala thanani police. Asolo khokjakmani bike malkhung haino hai kiphilwi manmani bai nokphangrokni bisingo nukjakha khatungmung. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang.